بسم الله الرحمن الرحيم. He ismu ya Allah, mwinyi urehemu ha ujimla, mwinyi urehemu nusu. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Wakati ye ardhwi idjo urindinda wo mrindindo wa mwiso wahayo. وأخرجت الأرض أثقالها. Na ye ardhwi itowa ye mizigo yahayo. وقال الإنسان ما لها. Na mwanadamu hamba, ye ihundrwa ni ndazi. يومئذ تحدث أخبارها. Usiku uwo ngedjo uhadisi ze habari zahayo. بأن ربك أوحى لها. Hapvo yakaye Mola wahaho ngudjo huisisiza yambe. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Usiku uwo wanadamu ngwadjo uroha ha mabaki ya mayili wonesiwa ze amali zahawo. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Apvenge hena yafanya ndjema ya udziro wa dharrati, tuda ya gava, ngudjo iwona. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Na hena yafanya mbi ya udziro wa dharrati, tuda ya gava, ngudjo iwona.